User left your channel. Keegi minuga treeningruumi tahab teha. Mis teemal? Ma olen vähem. Ühte kohta teist ronida pätiga üles. Kuidas see nüüd lugemine on veel päevakorras ja ära nagu? Ootame neid. Ei, ma olen juba uues lahingus, nii et enne seda, kui tuleb see... Ma arvan, enne läheb lahingud. Lahingud tulevad enne, jah, ühesõnaga. Ah, okei. Ma ei usu, et praegu jõuabki rohkem. Ei, pealt jõuab tegelikult. Ääks, kuule, aga miks me seda kõrval olevat Citadel ise rünnanud? Seda pärast, et me ei saanud rünnata seda. Miks? Sest meil HQ oli meil kõigepealt selle Airfield peal. Ja Odemark selle kaatsin. Siis ma liigutsin selle nüüd selle Mindsi peale. Ja ütlen see cooldowni peale liigus. Siis me ei panna Division rahmed sinna peale rünnata. Keegi on nõus tulema treeningu kuhu kõrgi. Olen küll, aga mida lahing ära, praegu lahing. Sellega on see kõik, et me pidime sinna landingu peale, pidime selle HQ peale maa panema. Pidime oks saada divisioni viskumise nagu Citadelil peale vaata, siis ma oleks põhjus landingu niisama ära andnud. Kohe vaata automaatselt. Kuule, aga seal Moldas me tõmbasime Lotto võidu võimelt. See sama Blue Stars tuleb vastu sinna.
Ma just uputasin Artiga ühe VZ-i. Kes arvas, et on hullult kõva vend, võitsin meile mängu sellega. Kurat, tulevad mängud ikka praegu.